Türkçe Peri Masalları. Prens Hapşırık. Evvel zaman içinde bir kral ve kraliçe yeni doğan oğulları Prens Rolandor'un kutsama töreni için büyük bir parti düzenlemişler. Kalenin devasa salonunda büyük bir ziyafet verilmiş ve davetlilere çorba, pasta, meyveli içecek ve tabii ki herkesin en sevdiği çilekli pastayı da içeren geniş bir yemek menüsü sunulmuş. İyi bir ev sahibi olan kraliçe tüm olan bitene dikkat ediyormuş ve salonun sağ tarafında oturanlara çilekli pasta ikram edilmediğini fark etmiş ve bu hiç hoşuna gitmemiş. Ve o anda başaşçı solgun ve endişeli bir halde kraliçenin yanına gitmiş ve kulağına fısıldamış. Majesteleri, çilekli pastadan kalmadı. Kraliçe bembeyaz olmuş. Diğer pastalardan başka yok mu? Var majesteleri. O zaman hemen onları ikram edelim. Aşçı giderken kraliçe konuklarıyla ilgilenmiş. Birkaç dakika sonra aniden bir gürültü kopmuş. Benim çilekli pasta dilimim nerede? Söyleyin. Şaşıran herkes dönüp baktığında Malvolia adındaki yaşlı bir perinin ayağa kalktığını görmüş. Elleri belinde ayakta dururken önündeki ekler tabağına bakıyormuş. Kraliçe yanına gitmiş. Çok üzgünüm Madame Malvolia ama çilekli pastamızdan kalmamış. Yani onu sadece özel arkadaşlarınıza yetecek kadar mı yaptırdınız? Hemen biraz daha yaptırırız. Kraliçe sadece kendi arkadaşları için elleriyle çilekli pasta yapıyor. Ama ben ayrıcalıklı bir yaşlı peri için sıradan bir fırıncının ekleri geliyor. Hayatımda hiç bu kadar aşağılandığımı hatırlamıyorum. Hayır. Bu aşağılamanın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Sizi lanetliyorum. Prens ne zaman hapşırsa bir şeyler değişecek. Ta ki... O anda salonun açık kapılarından içeri kuzeyden şiddetli bir rüzgar esmeye başlamış ve Malvolia'nın son sözlerini alıp götürmüş. Malvolia parmaklarını şaklatmış ve herkesin gözü önünde yok olmuş. Bebeğin ağlaması duyulmuş. O anda kral ve kraliçe salonun ucunda yükseltilmiş bir platform üzerinde bebek beşiğinde yatan oğullarına doğru koşmuşlar. Bebeğin yüzü buruşukmuş ve aniden korkunç bir şekilde hapşırmış. Korku dolu bakışlar altında kraliyet astrologu çalar saate dönüşmüş. Muhafızlar saati alın ve katedralin emanet bölümüne asın. İki muhafız gelip de saati götürürlerken konuklar arasında fısıltılar duyulmuş. Ziyafet kötü bir şekilde son bulmuş. Daha sonra kral ve kraliçe kraliyet doktoru Peel'i çağırmışlar. Prensin hapşırmasını önlemek için ne yapabiliriz doktor? Prensin onu hapşırtacak şeylerden uzak tutulması lazım. Mesela esinti, soğuk ve biber. Prensi özel bir odada tutalım. Soğuk algınlığı olup olmadığı anlaşılana dek içeriye kimse girmesin ve mikrop tutmayan giysiler giydirilsin. Majestelerinin dağda bir kalesi varsa prens temiz hava alması için oraya götürülsün. Altın Dağı'nda bir kule var. Orası sağlık açısından iyi bir yer. Konuşulduğu üzere prens kısa sürede kuleye nakledilmiş. Yıllar akıp gitmiş. Hiç kimse rüzgarda kaybolan sözlerini bilmediğinden Malvolia'nın büyüsünü bozmayı başaramamış. Maalesef Malvolia'nın kendisi de ortadan kaybolmuş. Prens şimdi yakışıklı küçük bir çocukmuş. Yetenekli öğretmenler ona tarih, müzik
resim, dans ve prensin bilmesi gereken diğer her şeyi öğretiyormuş. Ama gerçek hayatla ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyormuş. Yalnız geçirdiği bu yıllardaki en yakın arkadaşı Poldo adındaki bir fino köpeğiymiş ve insan dilini çok iyi konuşuyormuş. Onun kadar dost canlısı, akıllı ve sadık bir hayvan görülmemiş. Bir gün tam da prensin 21. yaş günü öncesi alınan tüm önlemlere rağmen prens 3 kez hapşırmış. Hapşı! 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 İlk hapşırıkla beraber Poldo hariç krallıktaki tüm köpekler kediye, tüm kediler köpeğe dönüşmüş. Ciddi görünmeyen bu değişim tuhaf ve tabiata aykırıymış. Tüm kediler insanlara havlayıp sokakta kovalarken tüm köpekler mutfakta ocağın önünde kalmışlar ve oradaki fareleri beklemişler. Sahiplerinin dikkatini çekmek isteyen köpekler miyavlayıp mırıldamışlar. İkinci hapşırıkla beraber 70 yaşın üzerindeki bütün yaşlılar kara ağaçlara dönüşmüşler. Bu ani dönüşümü gören insanlar şok olmuş. Oh! Üçüncü hapşırıkla beraber sanat müzesindeki resimlerde bulunan tüm insanlar canlanmış. Yarı keçi, yarı insan olanlar, periler, cinler, Romalı senatörler, geçmişte yaşamış ünlüler ve tarihi karakterler gözlerini kırpıştırmış. Ama ben bu resmin içinde ne yapıyorum? Burada sıkışmış durumdayım. Sizi bilmiyorum ama ben buradan çıkıyorum. Hey, resimden son çıkan çürük yumurta olsun mu? Ve hepsi resimlerinden çıkmışlar. Zavallı ve şaşkın muhafızlar müzenin içinde koştururken onları yakalamak için çok uğraşmışlar. Bu arada prens çok mutsuz olmuş. Ah, bu ne ıstırap böyle. Hayatımın sonuna kadar bu kulede hapsolduğumu hayal edemiyorum. Cesur olmasına rağmen kendini kanepeye bırakmış ve üzüntüsünden ağlamış. Aniden Poldo çıka gelmiş. Neden ağlıyorsun prens? Kaderime ağlıyorum. Tüm günlerimi bu kulede geçirecek ve muhteşem dünyayı göremeyecek olmama dayanamıyorum. Poldo birkaç dakika sessiz kalmış. Sevgili prens, umudunu kaybetme. Büyük ustam Kuzey Kutbu'nun devine danışmayı düşündün mü hiç? Çünkü kuzey rüzgarı onunla yaşar. Devin sarayında koca bir sandığı var. Rüzgarın duyduğu tüm sırlar içinde durur. Belki de Malvolia'nın büyüsünün anahtarı oradadır. Benim için sıcak tutan bir palto ve 4 tane çizme bulabilirsek, devin yanına gidip ona sorabilirim. Benim için bunu gerçekten yapar mısın? Bütün bunları yok edecek bir çözüm bulursan sana gerçekten minnettar olurum. Poldo mutlulukla başını sallamış. Ertesi gün kraliyet terzisi Poldo'ya muhteşem bir palto ve 4 tane çizme yapmış. Sıcak tutan her şeyi giyen Poldo vedalaşmış ve kuleden ayrılmış. Yüksek kulesinden krallığın dört bir yanını gören prens onu tepelerin ardında kaybolana dek izlemiş. Tehlikeli yaratıklardan haberi olmayan Poldo, karanlık ormanı ve donmuş büyük okyanusu geçmiş ve sadece devin sarayına geldiğinde durmuş. İçeri girince güçlü, buzdan bir taç takmış devi görmüş. Büyük bir buz parçasına yayılmış, beyaz bir kumaş parçasının üstünde oturuyormuş. Boralar yardımcılarıymış. İleri geri hızla hareket eden, gölgeye benzeyen yaratıklar olarak tarif edilebilirlermiş. Ve mahiyeti hortumlar ve fırtınalardan oluşuyormuş. Hoş geldin Poldo. Seni buraya hangi rüzgar attı? Lady Malvolia'nın Prens Rolandor'un kutsama töreni sırasında kuzeybatı rüzgarı tarafından taşınan sözlerini arıyorum. Eğer sözler bendeyse onları sana verebilirim. Boralar, lütfen sırlar sandığını buraya getirin. İlk
2 bora sandığı getirmişler. Sandık taştanmış ve köşelerinde buzdan elmaslar varmış. İçinde rüzgar tarafından duyulan her türlü sır, itiraf, yemin, mutluluk kahkahası ve basit sözler varmış. Ve tabii ki sandığın köşesinde Malvolia'nın büyüsünün son sözleri eski moda tozlu kelimelerin arasında kendi halinde dönüp duruyormuş. Sözler şöyleymiş: ta ki onunla evlenecek kadar cesur birini bulana dek. Neden hep çözüm evlilikte oluyor sanki? Neden hiç benim gibi sadık ve dost canlısı birini bulunca büyü bozulmuyor? Poldo kelimeleri zihnine kazımış. Çok teşekkür ederim nazik efendimiz. Artık gitmem gerekiyor. Rica ederim Poldo. Poldo saraydan ayrılmış ve aceleyle eve dönmüş. Kralın sarayına geldiğinde koşmuş, doğruca kralın taht salonuna gitmiş ve endişeli çifti görünce keyifle havlamış. Poldo, buraya gel oğlum. Söyle bana, sözlerin sonunu bulabildin mi? Evet kraliçem. Büyü prens evlendiği zaman bozulacak. Rahatlayan ve sevinen kral ve kraliçe kucaklarını alıp sarılarak Poldo'ya teşekkür etmişler. Ardından oğullarını evlendirecek güzel bir prenses aramaya başlamışlar. Ancak bütün prensesler prensle evlenmekten korkmuş ve hemen teklifi reddetmişler. Bu da kral ve kraliçeyi çok üzmüş. Nihayet geriye sadece üzerinde büyü olan bir prenses kalmış. Prenses aynada güzelliğini takdir ederken kendisini fark etmedi diye öfkelenen bir peri, ona büyü yaparak kahverengi saçlarını parlak maviye çevirmiş ve burnunu da 30 santim uzatmış. Lütfen beni bağışla. Sizi aşağılamak istememiştim. Tamam, seni bağışlıyorum. Sevdiğin kişinin laneti bozulduğu zaman sen de bu lanetten kurtulacaksın. Hoşça kal. Prens Rolandor'la evlenmeyi sadece bu mutsuz prenses kabul etmiş. Kralla kraliçenin kabul etmekten başka seçeneği yokmuş. Nikah günü gelmiş çatmış. Prens çok yakışıklı görünüyormuş ve geliniyle sunağa çıkmış. Nikah töreninin tam yarısına gelmişken prenste karşı konulmaz bir hapşırma isteği oluşmuş. Engellemeye çalışmış ama başaramamış. Prens hapşırınca birden şimşek çakmış ve herkes ne olduğunu görmek için etrafına bakınmış. Hapşırın etkisi çok tuhafmış ve prensin nikahının tam ortasında meydana gelmiş. Kediler yine köpek olmuş ve köpekler de kedi. Kara ağaçlar yaşlı insanlara dönüşmüş. Çalar saat kraliyet astrologu olmuş. Zavallı Roma senatörü, periler, cinler, ünlüler ve tarihsel kişilikler resimlerine geri dönmüş ve gelin tıpkı perinin söylediği gibi sevdiği kişi prens lanetinden kurtulunca tekrar eski güzel haline kavuşmuş. Yani bu sayede o da kendi lanetinden kurtulmuş. Rahatlayan ve mutlu olan herkes nikaha devam etmiş ve çift sonunda evlenmiş. Poldo tabii ki onur konuğuymuş. Yaptığıyla iyi dost kara günde belli olur sözünün doğruluğunu kanıtlamış.